Buat Bang Bohan, Banyak Rosali, bapaknya Rosali. Saya tarik putus talinya pada Rosali. Saya tarik putus talinya. Saya cari yang baik hati budinya. Oh si Om. Piring sama ratanya pada Rosali. Nandang selasi yang belum pada Rosali. Saya ditinggal Bapak Mandor Subur, apa rasanya? Saya ditinggal apa rasanya pada Rosali? Maka nasi Rosali apa aku? Asalkan kapas menjadi benang pada Rosali. Buat Robert. Benang ditenun dan Rosali menjadi kain pada Rosali. Udah dilepas Rosali, jangan dikenal. Buat orang pintu kapuk. Kembang mati di pelataran pada Rosali. Ya kalau jantung hati jadi lantar. Oh si O. Berbunyi pasti. Ya Rosali. Masih biru berkata-kata. Bibir diri rasa di samping. Makasih Mami. Ya Rosali, rasa di samping, ya Rosali. Keramat apa di kali Oh si O. Saya kaya Robert, gimana abang pakai Jack Enjo RTG jimat apa yang abang pakai RTG siang dan malam saya tangisi RTG. Tadi mulut si ini. Pancaran. Apa tuh? Saya kenal bukan mengeret Pak RT ngeprok. Nyelip lah duit. Woi sobek duit. Ya kalau ingin tahu Pak RT isi kantongnya. Laju perahu, laju RTI. Laju sama ke Surabaya RTI. Tidak lupa RTI, kain dan baju. Punya pohon duit. Tidak lupa kain dan baju RTI. Jangan lupa kepedasan. Abang ada siapa? Ada P, OTB, AKP, jangan diseret ada P, Ayo Bapak. ada P, Bang Soma, Erwin Isa. Begitu. Mami, ngalir. Dapur. Saya kenal aduh abang. Ini nyanyi beneprok Pak RT ini kita belum bangun naik lagi. Tanggung berdiri. Mama, iya ada kali gocengan, coba rogoh. Masih tinggi. Kayak ya dulu. Pujuk. Mama, mama. Terima kasih Mas. Biar banyak rezekinya Mas. Saya kenal bukan mengeret adapi. Pasukan pintu kapuk ini belum ada yang maju. P.